Vaid noor hiireke tee. Ja lei torma tulle on see hiir, kes teab on tulel meelas keel. Ja tõesti naine hiireks kui toodin, hiire püüdjaks mees ehk kass. Kumb neist rohkem hiire moodin, aeg oleks kindlaks teha, kes oleks kes, kui viiest meelest. Kuus on naisel, kui mitu olla hiirel, miks veel? Räägiks teemal teise, kuid antud hetkel tähtsaim meil on see. Meestest mulle kõik on teada, hiirt püüdis kassi riiva šokk. Püüdis kassju hiirt, kes peatam, on asjad kassiga nüüd lõplikult joksa, kas pea meeles. Et hiiri püüdis kassist meheks saama pead saa. Muidu appi hüüdes, sa hiirest naises saba näha vaid saa. Ma pole hiir, kes kasse piinaks, niina nipsu siiski löö. Ja kassist mehel ütlen viimaks, on hiiri püüda tõesti kassi töö ja kihla vean ma. On kasse küllal, kellel hiire mõistus on peas, paistab. Ent on ta kas või hiir, ta seda ei tea. Veel lisada ma soovin siia, nii üks kui teine mõelmine. Kuidas teid võiks kokku viia ja kes teist kahest võtaks endale süü, mis teha saab. Üks naine sinna, kui ta näeb, et nõrgem on meil. Kerge pole põrmugi see.